Faafeiloai atu Samoa i le maemo mai i le tautua a le EFKS TV i ana polokalama o lo o faagasolo pea aua lau maimoaga. O le faaopoopoga lenei o le ta polokalama o le Vaili le Ato Ponapona. E le toe tau fola ia Samoa le taua o lenei polokalama o lo o faasoa ai tupu ma ee o le atunuu o faleupolu o tula o afioaga i le talatalaina o le mau i a tatou tu ma aga, aemaise le faamalamalamaina o le afuaga o nisi o alagaupu ma fuaitau lele o lo o sapi ai le aufueloloa ma le aufueta o Samoa, ia ae tainane ia o saunoaga ma fetalaiga o lo o agiga pea i lea taimi ma lea taimi. O lea e auina atu a tatou faasalalauga i le Maota o le Susuga i le Suafa, Susuga ia Loli Tuisavalalo. O ia lea lea ua fai ma sui o le Tanokalama, se i tatala le auafa talagata. E le toe tau faailoa e Samoa le Susuga a Loli. E i ai nisi o alaata ma nisi o polokalama sa masani ona faaeva i ai le saunoaga i le faamalamalamaina o le tu lava ma le aga. Ae faafetai o lea ua maua i ai le avanoa o le tatou televise, ia mausi maia le maimoa ma le faafofoga. Taeao manuia Loli, lau susuga i le Suafa, ia aumaia le saunoaga ma le tofa Samoeleoi, o lele ua ala mai le tapuaiga a le atunuu i le faaopoopoga o le ta polokalama lenei, ia o le Vaili le Ato Ponapona ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, e muamua ona ou faatalofa atu i lau susuga i le Taitai, lau fetalaiga Tapuala Seotuua foi i le Alataua. Ia, Samoa. Ia, faatalofa foi i le paia o le Pulega o le TV2 EFKS. Ai. Ia, faatalofa i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ie. I atunuu i fafo ma Samoa nei. Paia i aiga ma latou tama, o tama ma aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, aiga i le tai ma le vaa o Fonoti. Ie. Ia e le faagaloina foi o tatou uso i le motu i Salaia, motu i Sasae. Malie lava. Aua le afifio o Taumaopu ma le Faasuaga, Falelima i Sasae ma le Falelima i Sisifo, o le mamalu lava lea o le Faleagafulu. Malie. Ia aemaise foi le Motusa i le nofo a Faatui, ia e faapea foi le auvaa o Tootoo ma le fale fai mai a tau aitu, e tau foi tagata. Malie lava. Ia, ma tama a le Manuatele. Malie. Ia, e talitonu le taofi, faatalofa atu foi i paia o taitai o Ekalesia. Ie. Aemaise foi o taitai o le Malo. Malie lava. Le paia o le aufaigaluega galulue, susuga i faafeagaiga o lo o tala faauto i Samoa ma atunuu i fafo, e nonomanu aua Samoa mo se manuia. Ie. Faatalofa atu. Ia manuia lau faafofoga. Tai. Alo, alo le saunoaga loli, lea ua faaeva i malae le saunoaga e faafeiloai si o tatou atunuu pele. Ia ma ua lologo foi le fua ma le pao e pei o upu e masani outou toeaiina. Ia ae i le taeao nei ina ua tatou feiloai, sa tapena ai nai ou alo ma le susuga Samoeleoi i la outou ava faatali. Ia. Ia ma le taofi o outou le aumatutua, o talosaga ia a Samoa i aso ua mavae. Ua laula le sami ua silago ua matagofie le taeao. Aua ua itiiti ai nei upu i mala ae tele upu i magu. Tapuiui ma tapuitea le mauga Savai le mauga uea. Sa faka ua le itea upalu o opeopea. Lufilufi ma ituau ma upu ia Tuisamau soia le tala i le va. A o le ava na pua i Sumala e vai tua. A o le agatonu o le taeao manino ma le taeao totoa i le alofa o le Atua. Ke tala mai o ao, faafio mai i le tou lefulefua maia. Tou lako i le ala ma le tou lako i le vasa, tou lako i fanua. Susu mai lau susuga Tupuala, o le faauluulu i ai le TV2. Susu mai lau susuga Faka, o le kuikui a le Matuaitele, mamalu o le aiga Sa Gofaleai, faapea foi le mamalu o le Pulega ma le paia o le faigamalaga. Ia manuia foi le nofo faatali a lau tofa Suafa Loli, Paia le aiga Samoeleo i le susu o le Alaalamaota ma le mamalu ia Lakaua. O outou agotonu lea ua uma ona matou suia i le vaimagalo, seia keakea le lupe ma le upega, o le efu ma le tanoa, a o au o Vakausili o le Afasosoa. Ua ua sila ua faasasa, ae tulai se soli a tamalii ma Faleupolu. Aumaia! Faeva lau ipu ae kauke lau susuga i le Faatonu o Tivilua. Ia, masalo e tele aso ae le galo aso. Ia. Ua faiva ese foi lou pepe i lenei taeao. Susu mai o le susuga Fata o le taimi seli foi nei faigamalaga ma le matou savali mai. Ia, o se taeao e faitauina foi le galuega a le EFKS TV, aua e tele lava faamoemoega e e i ai lava faamoemoega ua iloga. Pei la o le aso lenei. Le aso lenei ua tau le ai Siumalae ma Ipuaa ina ua outou fola manino ma aumai le atoaga o lenei faamoemoe ma lenei tapenaga. Ae faafetai mo le saunoaga Loli. E le manusina le soa foi le saunoaga. Ia, aua. Pei lava ona tau fai atu sa matou tala e maumau loa ona fai a kama e mafai loa lea ona Samoa Ia. Ae faafetai mo le tali faaaloalo, faafetai mo le faaaloalo i lenei taeao. Ia, agalelei le Atua ma faaifo manu mai lagi, aua lenei faigamalaga ma le faamoemoe, ia aua le Atua i Lona faatasi mai. Manuia le tatou taeao. Ia, soifua. Kauke lau susuga le kuikui a le gako ai kele. Ia, o le agaga lea e tasi, le viiga ma le faafetai i le Atua. Tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia, tatou ave lea e fai ma viiga o le Atua. Faamoemoe foi o lo o taoto i lenei aso ma ona tiute fai. Ia, tatou au ma le Atua, manuia ai mea uma tatou te faia. Foai le malosi i le tino, faatamaoaigaina pea faaleagaga, ia, aua le valaauina. Ia, manuia lenei aso. Soifua. Ia, solo ai kauloa le malo ua maua. Ia le ava lea le Atua, faafetai ua matou feiloai fiafia ma uso, aua o Samoa o le aiga. Tasi lea mea e ala ai ona tasi le ipu e tufa ai au i le aganuu faa-Samoa e fesili, aisea e tasi ai le ipu ae le tofu le tagata ma lana ipu? O le faasoa lea a Samoa e tufa, e faailoga o le fetufaai o le alofa. O le faamaoni o le aganuu o Samoa e faavae i le alofa. O le maota e alo mai luma alo atu tua, alo mai le isi tala, alo mai le isi tala, maua le upu alofa po o le alofa. O le alofa la e ala ai ona tasi le ipu e inu ai tatou. A tuu i le taimi o le Paseka a Iesu ma ona so'o, e tasi foi le ipu. O le ipu lenei o le fealofani, o lo o toto lenei. Taimi tou te feinu ai, e tou manatu, e faapena le ipu lea e faaaoga Samoa nei i le tauala. Le aso, le Atua, alofa mai. O a ni mataupu matou talanoa i ai, faamuamua oe manuia ai mea uma. Ia, soifua ma ia manuia. Soifua. Ua ua. o Kolou, Kauagatonu ma Tivalefau ma le Tagoa, faatasia ma nai ava i tuanei ona toe. Manaia ae amata maia le ta faasoa i ina. Aumaia le tofa Samuele oi. O le a lava le mafuaaga e ala ai ona tau tutū pea le atunuu e fai le mea lea i taimi e to'i ai Malo. Ia, ma faasolosolo mai i ona vaega, le faatulagaga o ona vaega, ia, ma le taimi e faatino ai le vaega a lea tagata ma lea tagata, ina ia manino auofala i le faafofoga mai. Faafetai Tapuala. Ia ou te talanoa sao lava i le ava. Ie. Tulou lava e le toe tau paoina ou paia ma ou mamalu. Ia, saunoaga Samoa. O lea la ou talanoa muamua i le tufaga o le ava i tua. Lelei. I le silasila ma le maimoa mai i Samoa, se taimi ona ou oo lea i le oo mai o le ava i Samoa ma le mafuaaga na patipati ai le ava. Ai. A lea o le a ou talanoa i le faatulagaga o le ava i tua. Lelei. O le ava, o le tausala lea i le ogatotonu. Malie. E palua ia le ava. O le itu agavale, e toalua i le toatolu le au agai ava, o tagata na e tau o agai ava. O le itu taumatau, e sosoo le teine ma le sui ava. Sosoo le sui ava ma le tufa ava. A leai, a i ai ma se isi agai ava, e sosoo le sui ava ma le agai ava, sosoo ma le tufa ava. Leai lava se mea o i ai i le lona tolu mai o le tufa ava po o le lona fa. Ae aua ne i sosoo ma le teine. Ae aua lava ne i sosoo ma le, ma le teine le, le, taupou. Le taupou. Afai foi e leai se agai ava i i le itu taumatau, ia soso mai le alii lea e tufa le ava, aua ne i pipii i o i le tagoa. Malie. Tulafono ia o le... O le a lona mafuaaga Vaelupe le saunoaga Samuele? E mafua, aua ne i solia le tagoa. Le tagoa lea, aua ne i latalata i o i le, i le tagoa. Pei e paia i le vaai a le atunuu. Ia, ioe. O le, o le ala lena. Na o le sui ava ma le taupou e i i le, i le, i le tulaga lea. O, o le au agai ava, ia, o lena e soosootuli atu lava i le itu lea agavale, soosootuli mai ia le itu lea taumatau. Malie. A le lona tolu le tufa ava, e lona fa. Pe a toatele le au agai ava. Ia manatua la o le aumaga atoa le i tua. Ia. Ia, o le taimi la e alaga ai le ava, ua, ua usi le ava faasoasoa. Ae tulai se soli kamali'i ma faleupolu. A, o upu ia e faaaoga e le tagata lea e ua ua tele ai se ituaiga upu faalogo i ai. Ae tulai se laueva. E le malamalama po o le a le upu lena. E le o se fale eva e le, e le sao le upu lena. O le mea o le faalogo i le upu a le isi, na sau lea fai, ae le o se mea sao. A o le sao, o kamali'i ma failauga i totonu o le fale. Lea la soli e le Lea la soli e le tagata lea. A sau la le soli alofi i totonu, e ui mai le va o le tufaava ma le agaiava. O maua mai. Ae le ui mai o i le kalage o le teine. Faapea o le teine lea, ae ui ai le tago, i le va o le teine ma le tago. Aua o le keleaga o tagata. Ua ui i le, ua soli le alofi. E ui i le itu taumatau, i le va o le tufaava ma le agaiava. Ma le agaiava. Ia le tautuava. O le tautuava, o le tagata la na ta le fau. A, e le, e le tautuua e se tagata foi e tafao tafao a sau. La e malamalama lelei le tafau i lana galuega. Lana galuega. Malie. Ia o le talanoa atu lea i le ava. I le, i le ava ma le mafua, matua i o i Tulafono tua i o. Ia, moi lava. O le tufaga la o le ava, Afai o le malaga lea ua omai i le tatou nuu, pei la o le outou susu mai, e ipu mua outou. I le malaga. Le malaga. A faapea e ipu mua outou, lai le tala le alii o le nuu, ona sooula lea i le alii o le matou nuu. Leai le isi tala. Malie. O maua mai le faiga o le mea tau o le vai ipu, po o le vai ava. Ae a faapefea pe a faapea e O lea e i ai ma se sui o le aufaigaluega i totonu i i le feiloaiga lea. Ia susuga le faifeau. Faifeau o le nuu. O le mea sao lava la ia, e, E uma, a faapea lea e i ai le, ia le faifeau o le nuu, e inu, e ave lava le faaeaea. Muamua i ai. E, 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 e ave lava le faaeaea i o i le malaga. O maua mai. Ia. Laga, manatua o le matou faafeagaiga, o lea e sau le inu. O le faatali a le nuu. Ioe, vagana o le faafeagaiga lea na sau e fai se loa. Ia. Ona faapea lea e ave i ai le faamuamua. Ave i ai le faaaloalo. Ae afai o le, o le faafeagaiga aua e i ai isi inu o le oo mai o le faifeau i le nuu. Ah. Ia e mafai ona fetuunai i le tofa. Ia, malie. Ave le faamuamua i le, i le, i le matou faifeau lea i le inu. Ia ae pei o le aganuu lava ma le faa-Samoa. O le ave i o. E muamua lava le ipu le aumalaga. Le malaga mai. Leaga o le ala o le matou uso, o le malaga. Malie lava. O maua mai. Kua i ai ia le aganuu ma le faa-Samoa ma le faaaloalo i le faifeau, ae pei o le mea lena e tilotilo i ai. Ia, e i ai le isi pe tapa atu le ipu i o ae faapea mai le malaga, Se faamalulu atu, a, le Alataua tapa le ipu susuga i le Faafeagaiga. Ia, na toe fetuunai la. A la ua iloa e o. O lea ua faaaloalo. Ua faaaloalo atu. Fai le mea e tatau ona fai. Fai le mea e tatau ona fai. Leaga o le talimalo, o tagata ia e faatali e avea mea i, e mua'i avea mea i o. Malie lava. O maua mai, ia le, pei o le agaga faa-Samoa lea. Ae mafai ona fai i le, i le agaga fetuunai, i le va fealoai, le mua, le muamua o le ipu a le matou faifeau lea e i i. Ae afai o le faifeau la e sau i le tou malaga, e muamua la le ipu a le tou faifeau. Ia, moi lava. O maua mai, leaga e muamua ia le faifeau. Faifeau. Ona leaga o la e sau i le malaga. Ia faatoa sosoo loa lea ma le, ma le alii o le nuu. A uma le faifeau, e sosoo lava ma le alii o le nuu. E le faapea a uma le faifeau, na sosoo lea ma le matou nuu, a la ua nofonofo le alii o le tou nuu. O maua mai le, leaga e tele vaiava e le malamalama ai foi tagata. Sao lava. O le, o le manatua, uma loa na inu le faafeagaiga, tapa loa le ipu i le sao o le nuu lea. La e malaga mai. Lea malaga mai, la e nofo i le pou. Ae afai e uma na inu le faifeau ae inu le matou tama lea e nofo atu i le pou, matua le talafeagai i le aganuu ma le faa-Samoa. Tusa lea ua toe faaaloalo. Tusa lea ua matou faaaloalo i le matou tama, ae oti atoa le mea lea. Le auala leaga o Samoa, e le faigofie. Ioe, e le faigofie, aemaise lava la le mea lea o le ava. Ia, uma loa ona tapa o, tapa i, ia faasolo loa lea. Asu le ava a isi alii, vaai ai mea e tau o vaialii foi la i o, ia faapena foi i le pito lea. O tulafale ia i luma fetuunai faapena, lau ava lenei pai. A o le ava la a le tagata lea e na lauga, e ofo la le ava lena. E ofo. E le mafai ona ta fai atu, lau ava lenei, e leai. Ua lau ava lenei, kapua. E ofo ai la le ava lea. E ofo ai. Ae le mafai ona e faapea, lau ava lenei kapua. E ofo le ava leaga o oe na e lauga. O le eseesega lena. O le eseesega lena. Na o le lua la ava e ofo. O le ava a le, a le, a le lauga lea na lauga uso, ma le ava a le lauga a le nuu. La e na omai. Manatua o tulafale ia la e lauga le isi i o, tali mai o le lauga uso. O tulafale la na, e ofo la. A o tulafale uma, e leai la e le ofo. Lau ava lenei pai, lau ava lenei la fai, na o le lua tagata e ofo. O le taua foi la lena o le tatou polokalame, e faamalamalama ai nai mea ninii ia, leaga o mea ia, e tele lava i le fuluka. Ia, e tele lava i le fuluka tagata, le au tufaava. Aua e i ai le isi tagata ia ua e pei e ika foi lele ae tau ae na te le i tufa se ava i tua a o le Ae le ofoai mai lana ava. Ae ofo mai lana ava. Aua e Vaelupe le saunoaga sa mai loa e moni a au i le saunoaga. Aua e i isi nuu e ua iloga ona tula. Ia, na tonu lava. Pe lauga la lau ki, e ofoai lava le ava a le tula leaga e, Na tonu lava. Ae pe manaia le saunoaga lea ua aumai, ina ia manino le va feagai o malaga ma nuu tali. Ia, na tonu lava. Lua ava e feoai o le, Lua ava. E ofoai o lauga a le malaga ma le lauga Ma le lauga a le nuu. O le a tonu lava le taimi o le galuega a le paluava? Ia, faafetai, manaia le fesili. O le manatua o aso nei ua aumai le tanoa ua uma ona palu, ia ua palu foi i le ie pe tulou. O sola, e ku'i le ava, pe ma foi ua samama le ava. Ia. Ia ona aumai lea o le ava, o le taimi lava lea o la ua fai le, la ua amata le lauga, ae gaioi loa. Leaga foi na fai i le vave. Ia, sa. Tusa e migoi uma le aumaga, a, o tamaitai tusa i le teine lea i totonu, o le gaioi Ia mataalia tagata uma i le taimi o le ava. Na ona tapai leaga o mea na ou faia, e le faapea ou te faamatala atu ai nei mea, o mea na ou lotea. Aua o nei mea o maa pai faatoa aumai nei lava. A o le maa sa tuu i ai, ia o le maa lea Samoa moi lava. Na o le tapala, na o le togi atu lava i fafo o le tugase, na ua tapalasi i le maa Tuiava, a o lea i le fale tusa o tua i o le... Na tapena mai. Ia, e fua ta mea i le lauga lea o le a fai. Lea la ua fai le faatau, a o la e ta te pigi maia le ava. Aua e le faapea e tapena ni ava i aso ia, e le i omai le malaga. Toa folafola lava le ava, toa fai le ava. Tea atu loa le gate o le tago. Tea loa le gate o le tago. E le o, e le o toe tupu i le taimi lenei. E le i vaai foi la tupulaga i le taimi lenei i le gaioi na gaioi ai aumaga i taimi ia ua tea. E matua matautia leaga e ala ona ou talanoa atu i mea ia, o mea na ou faia. O mea na ou lotea. A faapea o la ua taunuu malo, o le taimi lena e le ta te le toe tu lelei. Ka ita la lea tu mai fafo, na ona tea o le inati o le tagoa i le folafola ava velo atu i fafo. Le, ia ka pupula lelei aua e leai se mea e faifai lemu. E ta te le alu atu tuutuu atu faapea le, na ona tea ma le ava velo i fafo la ua tu mai le aumaga i fafo. Ia na ona momoe lava, e alu le isi o ta lima e tui ae mili e lota lima lea ia vave ona malu. Malu. Ia, manatua la o le mea o le fau le mea lea. Ia. Ia na ona tuu lava po o se laufai po o se lauulu e tuu i totonu le ava ka momoe mai. A lea ua ka faalogo mai i le, i le, i le, ua usi le faatau. Palasi loa i totonu ma le, ma le ava i le tagoa. I le tagoa. Ia, toa tago loa le taimi e le fau i le, i le faaaoga o le a palu le ava. O lea ua usi le faatau. Ua, lea o le a fai le lauga. O le taimi ua usi le faatau, o le taimi foi lena faatoa palu le ava. Palu ai loa le ava. Palu le ava. Ae sa mea le faatali ai se i uma le lauga usu. Ia. E te ua seu le lauga. A. O lena, manatua foi, e i ai lauga e tau o lauga e, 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 e le atoa se minute. E i ai foi le lauga e, e atoa le 15 minute, e i ai itula isi lauga pe a. Ia manatua la, e faaaoga i lota mafaufau e oo foi i le taimi. Ia. A, la e palua le ava. Kua ka ke faalogo loa ua seu le lauga. O le taimi foi lea na tagata le i kalana le kenge, lau, lau ava o lau seu le lauga. A, manatua o le mea na tau o le lauga foi lea faafaia, e leai se lauga. Na ona ou puna au atu na usu pai ala fai o kui ma seve mai, uma ai lava ma le lauga, na oso mai loa ma le, ma le, ma o i le, i le nuu, lea na malaga mai, ia, Loli, e leai se matou lauga o lea ua e oo i Tafaia. E manatua taimi na ia vave a lima o le taupou le a. Na o mia le matalia. Vave, vave. Pe ala atu lava ma penu e le popole i ai. O e maua mai le taaloga sa taaalo ai tagata i aso la. E le popole leaga manatua o le, o le, o le, o le sauniga lea ma le tapuaiga a Samoa o le ava. O le ava. O le, o le tusa o le lotu a Samoa, o le ava. O le mea sao lava ia lena. Malie lava. O le lotu lea a Samoa, o le ala lena e patipati ai tagata pe a tufa le ava. Ma, ma, ma saasaa le ava ma fiafia. Pei o le tala foi a Pava ma Tagaloaalagi aua ina, na mafua ai ina ua ola le tamaitiiti lea. A, le aisea? O le lotu. O le tatalo lea na fai na toe ola ai le tamaitiiti. O le mafuaaga la lena, lea e oo mai i le taimi lenei, pe tau mou lava le tatou aganoa, ae le tuua lava le pati o le ava. E ala ona le patipati ava e tagata pe a taunuu malaga, pei foi o le a tau tatope faapea, se na lea taunuu mai lava. Ae galo ia Samoa, la a mou le gagana, la a mou le aganuu. Ua maua mai, aua ne i tuua. Afai o lea e faafofoga mai Samoa, aua ne i tuua. Pe toatasi le matai e alu atu i lou fale, paki le ava, fai le lotu, fai le lotu. O le lotu lena a Samoa, o le ava. O le agatonu lena. Vaai i le tagoa, e lapotopoto. Ia, mo. E oo i le iu. O le faailoga o le fusi o le alofa, o le fusi faatasi o se aiga. Malie. Ma ni tagata ua poto. E sii faatasi le viiga i le Atua. O le ala la lena e pei ona ou faamatala atu i le taimi o le tatou ava le ipu. O le ala lena e tasi ai le ipu, aua sa tatau ona tele ni ipu. Ku avatu lau ipu, ave le ipu. Ae tasi lava le ipu sa faaaoga e Samoa. Aisea? O le aiga. O le aiga sa. E kasi le. Malie lava. Aso foi o le matitiva o Samoa. Ia. Fai mai a uma gasu le, na koe aumai lea o le ipu lena, koe asu atu ai le. Talofa. I taimi o le matitiva o le. Ia, moe lava. Ia, o ipu ia sa faaaoga e le atunuu. Uma, koe aumai isi ipu fou, mai i le, i le aulelei o mea sa ola ai Samoa. Moe lava. Ia pei o lau talanoa i le ava. Malo faafetai, Loli. Lele ua malama i ulugalu le faafofoga mai a le atunuu o le faasoa matagofie, aemaise lava o le galuega lenei a Taulelea ma Aumaga, ia aua le fale o matai. O i ai se se agaifanua a le tatou nuu i Vaipua i le mea lenei? Aua e i isi nuu, e saga soli e le au pulaʻu le fale pe a faapea e le faapea. A. A o isi nuu e, e le faia e se taulealea le mea lea, o le matai e pese le mea. E i ai se agaifanua a le tatou nuu i le mea lea? O i nei, se i vagana ni nofo. Ia, ona maua lea o le avanoa o matai e tufa ai le ava. Le ava. Ioe, ia ona o nei ia Ma suiga, o suiga fou. A o le mea sao lava ia, e le tufa e se, e se matai se ava. E eseese foi la tu ma aga a nuu. Ia, mo. Manatua e i ai le nuu, tai pei la, aua e fai atu lau tala tai pei o le nuu lea ia Tuisamau i le nuu o Afega. Pei lava e foliga e tofi, e tofi le matai e alu i tua e tufa le ava. Ia. A o matou, o le matou lava nuu, e leai o le aumaga, o Toleafoa lava ma le aumaga e faia le ava. E le tufa se matai, vagana lava ua leai se taulealea ua faafuasei se taimi, ia na tufa lea e E se matai. E se matai. O le auala foi la e mafai ai ona tufa le matai, ona o ni nofo ma ni ma ni ma ni mea foi ni malaga faalavalava. Ua faapea mai loa, ia, tapuai ia le aumaga e lafo ia, a, po o ai se tagata lea e iloa e lelei lana, ia. Pei la o tulaga na lea e tilotilo i ai. Lona uiga e fai ia malu le nuu. Ia, o le malu o le nuu. Manatua foi a taunuu loa malo tetele i se nuu, e le toe manaomia ni ituaiga tama faataitai foi, a, e le toe manaomia, leaga e, o le tala e alu. A, e tusa na o pulu, na o puluafi lava e taaalo i le mea lea. E tusa la pe faalelelei uma tagata, a o la e o le a o tagata, sole o le nuu lea. Ae tasi lava si tagata lea na te maua mai le, o le taua lena o le aganuu lea. Malie lava. Ma o le taua foi lea, aemaise lava le mea nei o le ava. Leaga o i lava le mea muamua e iloa ai e nuu, o le matua faaletonu alii o le nuu lea. Pe a faaletonu le tufaga o le ava. Ia, moi lava. O maua mai. Aua o ava ia, a aumai ava e folafola i le malaga lea omai. A o le ava tufa, e tufa e le nuu lea. Ia, mo, moi lava. Ia pei o tulaga na e tilotilo i ai i le mea lava lea tau o le ava. Ia. Malo faafetai. O se ata manino tele ma ma ua memea i le maemo mai a lo tatou atunuu i le galuega a le aumaga. Ia e pei e fua le gaoioi a le aumaga ma latou faatinoga ina ua topule le galuega a matai. A. Aua e, ou te iloa au i le, i le maemo mai a le atunuu aemaise foi lou soifuaga loi, o le matai lava e feagai ma le folafolaava. A. Aua tasi ia upu e tele ina feaveai. O le folafolaava ma le kufaava. Ma le kufaava. Ah. E le faia se taulealea le folafolaava. E le faia, o le folafolaava i luma, o le matai e faia. A o le kufaga o le ava i tua, a lea fai mai, o le a tea le inaki o le tagoa i le aumaga o tofiga. Latou te lu'ilu'i malieina a maea, ia ona tauaao lea o ipu o le taeao. O lona uiga, o le aumaga e fai ai le ava. A o le matai e folafola. Ioe. O le uiga foi lena o le upu aumaga. Ia. Au ma ava, tusa o le, o le, o le aumaga, o fanau ia tulafale latou te maina le ava. Mama le ava ma tuu. Mama le ava. E taimi e le i tuia le ava. A, ua manatua na amata mai Samoa i le mama o le ava. A, lea e sau ai ia, ia le upu na o le au, aumaga, o le aumaava. E tusa o tagata la, le fanau uma a Faleupolu, o latou e maina le ava. Lea e ave i le upu. A o le mea e tau o le taulealea, e tusa o fanau na alii. Kamali'i. Taua le lea. E taua le lea. A, lea e mafua ai le upu taulealea. Taulealea. A, tusa la o upu ia na maua mai i i le mea lea. I, faatinoga o le, ioe, o le faatinoga o le galuega lea. Aua e le palua e se, e se aatali, se tulafale se ava. A lea o le taupou, o le alo o le manaia e taua le elea. Malo faafetai. Ia. A o ta i ai ia i le vaega lea o le ava, o le folafola ava. Ia. Ta, ia, e mafai ona folafola ava a le malaga, folafola ava o gofo. Ia, ia. O le a tonu lava le vaega taua o le galuega a lenei tagata o le folafola ava? Aua e i ai isi folafola ava e ta te faalogo atu i isi lauga usu ma lauga tali, ia, o lena ua uma atu le lauga a lenei nuu. Nga tonu lava. Po o se aganuu lena mea o le fesopoai o le galuega. E e i ai folafola ava e faapena, ona ua vaai foi lele ua tumu tagata, ia galaa loa lea o le folafola ava, ua oo lava i le gafa o gofo ua tala le folafola ava. Ia, mo'i lava. Ae ia te a'u lava ia ma la'u talitonuga, o le folafola ava, folafola sao. Folafola ava. Ioe. Afai foi e tago e tala le gafa o le ava, manaia. Ia. A, tago po o ai, po o le a lea mea o le ava. A, pe aisea ua, ua aumai ai lea mea fai ma, ma inu e tatou. A, leai o le mea sao. Ia, mo- Talanoa la i ai, ae aua le talanoa fua i le lauga, o mea a le lauga e fai. A lele le iloa folafola. Ae le o iloa le ava. Manatua o le ava afai ta te tago e fai le ava. Talanoa po o le a le, po o le a le mea e maua ai lea mea o le tugase. A, a o le a le mea e maua ai lea ava, po o le a le mea na te i ai ua inu. A, talanoa i ai. Ae aua le talanoa i le, i le matafaioi a le lauga. E le o se mea E le se aganuu la lena mea. E le o se aganuu. Ioe. Ae pei ua fai ma vaisua isi faleupolu. Ia, ua pei, pei e faailoa ai foi lana, a. Lona atamai. Ae manatua, e le faapena le folafola ava. O le folafola ava ia, folafola le ava ma tala la le gafa o le ava pe afai e oo i le ava. A, pe afai e manao e fai se mea faapena. Aua o le ava lana mea la e fai. A o le lauga, e le oo la i lauga, o le o taeao, aua o isi folafola ava ua oo i taeao. Ua oo i taeao, ua oo i paia. Ia, i paia. Ia e manatua, o taeao, o a fai e le lauga? E le mafai ona faia e se. Ia, tailo i ai i isi failauga ma nisi tagata, a o lou lava matai, ou te alu lava i le skip o mea. Ou te le taitaia ou soona faia se mea foi lele e fua foi lele le faiga o le aganuu i le silasila mai a tagata. Malo faafetai. A o le tufaao ia le sufi ava. Ia, ia. O le a tonu lava le patinoga, le, le agoliu o lana tapenaga? O le aoga o ava? O le aoga o ava. O le sufi ava lava ia. E le tele foi ni upu o sufi ava. A o le tele foi o sufi ava, o le matua lauga. A, a o le mea o le sufi ava, e leai se mea o le a tago ai fua, ko a fai ai luma i i e le polapola ma le tele o mea. A o le sufi ava ia, na o le valaau lava. Ko le foa ma le aumaga mai se fala. Se i ao so tatou ava e faigata le tala mai o ao so tatou paolo ma so tatou ala i Malo. Ua lava ngā upu. Ua lava ngā upu. 100%. A o le umi la lea ua amata mai Manua. Kulonga Malaetele, ia, se i taga'i la i. A lele i ni Manua i le ava lea. Ae tusa o le le o i nei Manua o ese o Siumalae le mea lea e fai ai. Tusa le mea e fai agai i le taimi. E fai mea agai i le sao ma le taimi. Ma le siosiomaga la. Ma le siosiomaga la i ai ma le faiga o upu. O le taua foi lea o le vaega lea ua oo i ai le faasolo ina ia aua ne i aveseseina le tatou aganuu. Sao lelei. Aua ua fenumiai ai tagata. Po o fea la le mea e gata ai le kufaava? A o fea le mea e gata ai le sufiava? O fea le mea e gata ai le folafolaaga? A lea ua manaia ua aumai le aualafoa i lou finagalo. E eseese lava tagata e ma le latou galuega. Aua e, o isi afioaga ou te vaai e mafai lava ona sufi e le tuua. Ioe. Ma alu atu ai lava ma ana upu amata. A o isi e tofi lelei lava le matai e. E sufia ava. A o le mea sao lava ia, O le sufiga o ava e le o se mea e fai ai se lauga. Ioe. Ia, o le a ee kai maia a so'u paolo ma so'u ala i Malo, se i ou liliu ane e tausaili se ava e faigata le tala mai o aao ma faafoe. Vaai, tuu upu i le lauga lea la a fai, e fai ai le tatou tala i o. A o le a ou lauga la i le sufiga o ava, le aoga atoa se toeaina lea la a sauni e fai le faatau e lauga. O maua mai le, le ia aoga e kilo ke e silasila mai ai tagata. E le o se sufi ava o se mea e faamatamata ai ni tagata. Leai. O le sufi ava lava ia, e te talanoa sao lava. Ia so'u paolo ma so'u ala i Malo, e malu ai lenei nuu. O le a ee mai ou seetaga malu. Malie. ma lou falagafofola i lou kalaga atoatoa. Ae se i ou liliu lava e tausaili se ava e faigata le tala mai o aao ma faafiafia. Tulai saumaga, mai loa le fala fofolo. Aami le ava o aiga sa Moeleoi. Aami le ava o le susuga i le Alala-maota. Ia, saili mai se ava o le Alataua. Uma. Oso ia, sou paolo ma sou ala i malo, o le a oo atu so matou vai le vave. Faigofie. O le matua faigofie. A o le mea nei o le tau manavagava o se tagata lea la, lea ua uma ona ao le, ia le a. O lona uiga e po a e. E o a malo e le i oo mai se ava i luma. E tusa o le uiga o lau tala, e faigofie ia o le tatou aganuu. Malie lava. Pe a aua ne i tago le tagata e faaopoopo. Ia. I ai ni mea. Ma lote fua le galuega a le isi tagata. A le isi tagata. O le sufia vai o le faiga lena. O le agaifanua a le tatou afioaga e sufi muamua, aumai muamua le ava a aiga ma Ioe. ma Alaala Maota. Faatoa avatu ai le isi ava a le latou. Vagana o se usu lava mai ni faifeau ia aami le ava o le aufaigaluega, susuga i faafeagaiga. Ia uma loa ona aumai i luga o le fala, ia lau mai loa ma aami le ava o aiga Samueleoi, ia aami le ava o susuga i le Alaala Maota, aami le ava o le faleupolu, sa vai ma le alata. Atoa loa le fala, ia, o ka fai atu loa i le paolo, ia o le a oo atu so matou ata-iki. A, manatua la, o le tele foi o tagata ia ou te vaai i ai e faia le galuega lea, le aumaga lea, e tago sii le fala ava ona ave lea i o. E sa i le aganuu, e toso le fala. Toso. E le, e tasi foi lena mea e faamalamalama lelei. E fai loa ta upu lea i o i le malaga, toso loa ma le fala i luma. I failauga i luma o le malaga lea ua tai po o ai la po le fala. E po loa le fala taatia loa i lalo ma le fala. O maua mai. Ia, ou te iloa e le tupu lena mea o le toso atu ai le se po. Ah. Ia, a manatua foi a a loa a latou a foi e le po a se isi fai loa le mea a le isi tamaloa foi. Se la e tele foi ava i o le matou. Tusa ua misi atoa ma le tona. O le tau mafaufau faalupega o le nuu lea. Malo, malo faafetai. Le atunuu e ma le maimoa mai, o lena ua taoto atu i outou finagalo le faasoa. E uluai faasoa Laina Samoeleoi, le susuga i le Suafa ia Loli, ia, i le tau faamalamalamaina ma le tau faamatalatalaina o le galuega a le aumaga ma taulea, ia, ma totonu o le lotoifale, auā e i ai nisi ua taumafai e aapa i le lauga, ia, a o lea e le i lava tapena, tulou le upu e to'o ia te au, i le galuega faafaigofie lenei. Ae tulitao mai le vaega lona lua. A o lea ua maea atu le vaega muamua o le tatou faasoa, ia ma le susuga i le Suafa ia Loli Tuisamalalo. Manuteleina lau faasausauga i lenei po, tatou toe feiloai i lena vaiaso. Mo le taimi nei, tofa soifua. Alaula.